Vun ṭawh ta ka duhmi cu Laitlang nan um lio ah khan biakinn kip i kan kal tikah hin kan Pathian thangṭhat ning pakhat hmanh ai lo lo. Bu min ka vun chim lai i cu bu kip cio i Pathian kan thangṭhat ning ai lawh lo ning kha ka vun chim hmanh lai. Cu hnu ah cun Pathian thangṭhat ti hi zeidah si dawh si ti hi vun ṭawh le vun sum kai zuam lai. Nihin Khrihfami a hleice in kan nih cu miphun ramdang cawlcangh ning cu tampi a hngalmi kan si lo caah kanmah Laimi area sakal i fian kan i har bak bikmi cu pakhatnak ah khamhnak kong hi si. Laimi nih khamhnak kong hi kan fiang hrimhrim lo i aho nih dah a fian lo hlei ce tiah cun kan mifim le kan cathiam pawl nih fian awkah nih a har bakmi cu khamhnak hi si. Laimi lak i khamhnak a fiangmi pawl hi mi zeidah an si tiah cun tungken, sapang, ṭialo, cahmu lo, cathiam lo deuh nih hin khamhnak hi an rak kan tlaih khan i kan mifim deuh deuh paoh le kan cathiam deuh deuh paoh le Kawl holh ka hman siah cun teih kha a ngei deuh deuh mi paoh nih hin a fawi bik cemmi khamhnak hi kan rak nganh atu tiang ri ahcun atu tiang ri ahcun Laimi piangthar pawl hi thim siseh law ṭia lo deuh mi bon lo deuh mi ṭhi ṭha lo deuh deuh hi piangthar kan si. A piangthar ka piangthar bak ti a chim ngam lomi pawl hi mipi puam kan cathiam kan mingei kan mifim deuh deuh hi pianthar cu zeidah si zeitindah na tah zeitindah piangthar lo na ka ti khawh bangya ti a piantharnak kong a fiang lomi lawng te an si. Sinain Pathian nih ram cu vun thlen cuahmah lai i tu hnu tlawmpal ahcun kan mifim pawl zong nih hin Pathian dawtnak an theih chin lengmang ṭheo lai te ka zumh i cucaah tuzan zong a ṭhu i Pathian dawtnak a theimi hi hi Khrihfabu chung i bochan bikbik nak nakin ṭia lo deuhdeuh nih hin Pathian bia theih hi a rak si peng. Jesuh chan zongah hin society i Pathian dawtnak a rak theimi hi tungken sapang deuh vak i a rak ummi nih hin Jesuh an rak i tlaih i mipi puam paohpaoh nih hin Jesuh hi vawlei a rak sem ka te hin mingan nih an rak nganh zungzal i mite nih an rak tlaihmi si. Miding nih an nganh zungzal i misual nih an tlaihmi Jesuh a si ti cu kan nolh lengmang kan nolh lengmang ko tu zan zongah biahmaisa ka vun nolh tak ṭhannak si. Laimi nih fian kan i a har bakmi cu a simple cemmi a fawi cemmi Jesuh nih a lakin an khamh nangmah tuahnak a hau lo na sual leiba an champiak dih na vun zumh bak ah hin a dinnak hi nangmah dinnak bak ah relhpiak na si i Jesuh tluk bakin Pa nih miding ah an cohlan ti cu mifim thluak ah ai tlum kho bak lomi mifel thluak ah ai tlum kho bak lomi biatak a si. Nihin ni zong ah hin mifim thluak ah cun a chol thluahmah ko i ho thluak ah dah ai bunh tiah cun ṭia lo aw kei cu cu bantuk bawmh hau chan hau ka si a timi misual thluak ah hin nun ah hin ai benh i ṭia lo lengmang nin khamhnak co cu a si tawn ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi si. A pahnihnak hi Laimi Khrihfabu nih fian kan i har bakmi cu thangṭhat hi si. Thangṭhat hi kan fiang hrimhrim lo i kan fian lonak a ruang tampi ka chim lai. Praise biakinn ah kan rak rat hi mirang holh in kan chim siah cun zeiti ah dah biakinn ah na kal tiah kan i hal tawn tikah Laimi nih cun pum ah kan kal lai tiah kan ti. A literal in ka leh siah cun pumh ti cu hmunkhat ah kan i fon lai. We will be gathering together ti khi kan i pum lai ti cu si. Asinain Laiholh a biafang nih cun a va khen lo zongah khan a Laiholh biafang kha ka buaipi duhmi si lem loin kan biafang ah pumh ti biafang kan hman bantukin biakinn ah kan rak rat tikah hin Pathian biak ruah le Pathian thangṭhat ruah kan ra timi biafang kan hman ko bu ah Laimi hi Pathian a bia bak lomi le Pathian a thangṭhat lomi ah kan i cang ti hi nan sinah chim ka duh i khamhnak kan fian lo bantuk hin kan fian bak lomi pakhat cu zei hi dah praising God cu si thangṭhat ti hi zeidah a si ti hi kan fiang lo i kan fian lomi cu Khrihfabu denomination phun vawlei kan um tikah kan theihmi kan chimmi zong cu ai dan pinah kan Khrihfabu thangṭhat ning ai lawh cio lo tikah kan fian lo tawnnak ruang a si. Laitlang khuate ka lulaw crusade le camping an tuahnak paoh ahcun a khut bakin khut si ko. Voikhat cu Zotung ram ah ka kal i Ciwi ah conference an ka sawm i mandat nganpi an sak i tual si. Mah kan biakinn nak hin a ngan deuh ngaingai le khi ka a pindal tiang khi si lai. Ngan ngaingai an sak i a tang hi facang zi an phah i hlan vun sa ciammam i an i nuamh tuk ah hin an umnak hin hnar cheu paohpaoh khan um ti lo i an tli ciammam i maw kan ut te bawlung chuihnak in an tli deuh. Na ngaihzia na thiam lo cun mi a soi lai na ti lai mi ka soi si lo i Laitlang i Pathian thangṭhat ning pungsan khat design kan piah hnik hna bia si. Pathian cun thangṭhat i hmailei khan chat pulpit cung cun hlasak si. Tang i ṭhumi maw kan i te khika mi ki khi ka kan tli ka mi ka an tli an tlik tuk ning hi ka khuaruahhar i ka zohmi hi an i pah te lai hi an cal an cal na nih suk ahcun mual kan pho te lai ka ti nain ai su hrawmi cu an um lo. Vawlei lak i facang zi phahmi si tikah a khut ning hi pulpit cungah kan dir ah hin hmur huh hau bak hin a khu. Vawlei dip bak cu man da cung a zelh bak khan ai zel. Mah cun nu cu chan an tli. A pa cu an i pa hraw lo. Ma cu cu Laimi nih praising God kan timi cu si. Ma cucu Laimi a tlangpi nih revival a tlung kan ti lengmang mi cu si. Ka khat ah kan kal ṭhan i Aizawl ah ka kal i nu pahnih nih zul i dawr kam ah khan an i chok i dawr pawng i dan um dan um zuarnak pawng ah an i chok i dan um kha hrong hreng hrong hreng tiah vung tla i music thawng ah an ruah i an caneu i dawr lam ah khan an mawfa cun an khuk kha hitin a caneu i dan um tlak thawng a than khan lam cungah an lam colh. Zeidah si ka ti hna i thlarau an ri ti an ka ti. Aw si maw ka ti ka khuaruah tam ngai ngai. Mizoram in ka hung tlung i Laitlang khua pakhat ah ka hung lut i tlun inn ka khuar i an ni kha innte ah lut innpi ah lut a hni hai phoi ah thik zungzal. Zeidah cang ka ti i a piangthar i thlarau a ri ti an ti. Aw pianthar an rak ṭih hi an rak mawh lo hi ta. Pianthar hi a va kal lengmang a va kal lengmang i hmifenh thiam lo i a dongh ahcun hodah pianthar cu a duh khe lai kan nupi le kan in siang hna lo kha ti um ding ahcun fian a har ngai ngai. Khua pakhat ah revival tlung ṭhan i innpi an lam ciammam in i nuam tuk chit chet an i cheih i innpi nih khan a zo ti hna lo i coka an va lut i nu kha mei cungah a kai. Mei cungah kai, zia mei cungah na kai an ti tikah revival a tlun ahcun zei paoh te tuah awk si ko ti si. A re. Revival tlun i thlarau kha paoh i mei cung kai a si siah cun fiang tein kei ka nupi cu ka siang bak lai lo. Mi nupi an kai ahcun ka thlauh lai lo nain kan nu mei cung kai ding cu ka siang lo hi kei cu. Nai ah kan chuah kan khua kan chuahnak khua ah crusade an vung tuah i tlangval no te nih vung tuahpi hna i nawlngeih thluachuah ti kha tlang ah tar piak hna i a vun cawn piak hna a donghnak lei ah khan Isaiah pakul ah khan a luhpi hna i Isaiah zong hi Bawipa nih na thil i phoih a ti a thil ai phoih na phanat i phoih tiah a ti a phanat ai phoih i nawl a ngaih bantukin Isaiah thil ai phoih vialte kha Pathian hmai ah cun ai dawh, minung mithmuh ah ai dawh lo. Cucaah minung mithmuh ah ai dawh lomi paohpaoh hi Pathian hmaika ai dawh lomi an si lo. Cucaah Pathian nan thangṭhat tikah hin tiah chat tiah a vung cawnpimi hna cu chat tiah a lampi hna. Cucu Laitlang i praise ti kan hmuhning sudongh pakhat a si. Bu dang ah kan vung kal ṭhan i hla kan vun sak tikah hla thaw taktakmi kan vun sak zongah an pei a cawl sual lai ti khan phang ve hoi. An pei an bengh man ah hin hi ti tein an bengh ve hoi hi ti tein hi hi ti ten bengh si pei bengh zong si la cheu cu hi ti te hin bengh kha si ve hoi. Are a zei set hi dah Pathian biak ning le thangṭhat ning cu si hnga. Ani chan ah cun na ngai pei beng hi a ṭih bak in an ṭih. An i lawmh ko zongah paih zoh i pei beng pawl zong kha Pathian hlan sak ahcun pei beng kha a ṭih bak khan an ṭih ve ṭhan i pei beng nakin zu, beer, wine thawl khat din khi an caah fawi deuh selaw khi a lo ve hoi hi. Cawl lo bak tein Pathian a thangṭhatmi zong an um ve. Pathian thangṭhat hi zeidah a si rua tiah nan ruah? A cheu Khrihfabu ahcun Pathian an thangṭhat tikah choir sami pawl lawng nih hin a solfa ning bak khin kan himnak lung Jesuh tiah solfa ning bak te khan cheih si. Solfa kheng lomi paoh kha cu dai te khan ṭhut si. Zei hi dah Pathian thangṭhat cu a si rua tiah nan ruah? Zeiticun na kan um lai? Ahote bu kal ning le zei bantuk Pathian thangṭhat ning hi dah nihin ah zulh cem awk a si ti hi kan lung a kan tuai hi kan mawh hrimhrim lo. A cheukhat hna cu Bible siang zongah saya ṭuanmi pa si. Crusade cu va tuah khawh. Ṭhanghnak a tlung ti si. Nu kha thazaang a la tuk i teidong run ka cawng ti si. Kun kurun in a kal i speaker pa nih a keng bak in ai cit i nu nih a kun kurun in rang phorh in a phorh ko. Maka kha zeidah na phor ti cun kai teidor ti si, teidor nun ka cawng ti si. Cucu Pathian thangṭhatnak le sunparnak langhnak ah hman a si. Fian har ko. Zeicudah hmaan bik cu si lai? Kan mawh lo kan khuanu nih a timi cu pakhat nan ra khamhnak tlau nan ti, pakhat nan ra tlau lo nan ti, nan kan laklawh dih. Ho bia hmanh hi thei lawlaw hlah u selaw a ṭha lai ti a ti bantukin a zeitu hi dah kan zulh ah a ṭhat lai. Laitlang khuate le bang ahcun puan hna an zam i hiti hna nan i tlai i teidor nu nan cawng i mi kuttang khan an lut i cucu Pathian thangṭhat cu a si. Khua pakhat ah ka kal ṭhan i cu khua pakhat nih cun tete an khanmi cu Baptist chairman bak si. Kum 40 le kum nga si, Christmas tuah ding si. Nan inn i revival a tlun khawh nakhnga ding caah nu pawl nih thla an cam i bia an phuanmi cu zawngte ti kulek in zawngte leh in nai leh si ahcun nan inn ah revival tlung lai ti si. Eh, tian inn i revival tlun kha duh caah zawngte leh in lei ro ah khuk kok dihlak in ai let. Ah, si. A hmaan le hmaan lo hi theih awkah a har ngaingai. Zeikhom sehlaw atu ka chimmi cu Laitlang i kan bu le kan ram cio i a cangmi thil kha an si hna. Asiahcun zei cu dah kan zulh dingmi Pathian biak ning le thangṭhat ning hi a si hnga? Ram khat le ram khat zong cu kan Pathian thangṭhat ning a tlangpi cun i lawh phung cu si lo nain a fapi tal in ai lawh awk a si lo maw ti hi tuzan ah hin thangṭhat kong ah biahmaisa vun ṭawh ka duhmi si. Thangṭhat fian hi a har ngaingai. A pakhatnak i vun zoh ka duhmi cu thangṭhat ti cu Hebrew holh in yada ti si. Hebrew holh in yada ti si. Yada ti cu Kuthler ti si. Yada ti cu praise, praising God ti cu Hebrew holh in yada ti si. Yada ti cu kuthler ti si. Cucaah Pathian thangṭhat ah hin kuthler hi a biafang a miru hrimhrim ah hin Pathian thangṭhat i kuthler hi cu a rak si hrimhrim ti kha a Hebrew a biafang a um tining ah hin kuthler hrimhrim hi a rak si ti hi na philh lo dingah ka duhmi si. Sihmanhsehlaw Pathian kan thangṭhat ti cu kut va hler sawsawh kha si loin lungthin i kan i lawmh tuk tik i a chuakmi kuthlernak kha a chim duhmi a si. Cucaah Baibal ca chungah Pathian thangṭhat ti i a langhter duhmi a muru cu Bawipa nih kan chung i a tuahmi thil vialte ruang i Bawipa kai lawm, kai lawm, kai lawm ti Bawipa nih a tuahmi pakhat hnu pakhat chim i kai lawm, kai lawm, kai lawm ti hi thangṭhat cu a si ti hi tuzan ah hin chim ka duhmi si. Cucaah biakinn i kan rak rat ah hin zeiti ruah dah kan rat tiah cun Pathian thangṭhat ruah kan rat caah a hmasa bik ah kan tuah hnga dingmi cu Bawipa kai lawm tuk, khamhnak na ka pek cah kai lawm, ti le rawl na ka pek cah kai lawm, ka sual na ka ngaihthiam cah kai lawm, Jesuh na ka pek cah kai lawm, sual thiannak vialte na ka pek cah kai lawm, miding ah na ka cohlan cah kai lawm ti Bawipa na tuahmi vialte pakhat hnu pakhat chim i kai lawm, kai lawm, kai lawm ti peng hi Pathian thangṭhat cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A khua ka chim ko lai. Chuncung ah crusade ka tuah i AG pa si, patar si. A ka tlaihchan tuk i a ka leng peng. A ka len peng tikah pastor pa kha ziah mi kan pa hi thlacam na thiah lo tiah ka ti. Ei annih thlacam cu kai lawm kai lawm ti lawng si a ngaih kan huam lo tiah a ti. Tlawmpal ah cu kan patar pa cu rawl a ulhnak in a nunnak a liam. Pathian thangṭhat ti hi kai lawm, kai lawm, kai lawm ti lawng te khi si dawh a rak si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Rawl na ka pek ca kai lawm, nupi na ka pek ca kai lawm, fanu fapa na ka pek ca kai lawm, inn le lo na ka pek ca kai lawm, hawi bantukin kut le ke na ka pek ca kai lawm, hi ka zeizong vialte cungah kai lawm, cu kong ah kai lawm, kha kong ah kai lawm ti hi lunglawmhnak chim hi praising God cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Piangthar ka tam cem a chuakmi biafang cu kai lawm ti lawng ti hi si. Zeidang nakin kai lawm, cu na ka tuah piak caah kai lawm. Milung lawmmi hmuh a nuamh tluk in ai lawmmi le Pathian a thangṭhatmi cungah hin Bawipa hi a di a riam ve ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Thlacamnak kong ka chim a theimi nih nan thei pah lai. Pathian bia, Pathian thangṭhat le Pathian biak ka hun fian deuh chin lengmang hin rawl kho cung hna hin ṭah hna hi ka hmang. Rawl einak rawl kho cung hna thla ka cam ah hin ka mitthli hna hi a tla. Zeicahdah rawl kho cungah ka mit a tlak, ka mitthli a tlak khawh tiah cun keimah hi rian a ṭuan bak lomi ka si. Tumui zong kai tlaih lo, hreitlung zong kai tlaih lo, lung le thing zong ka lek lo nain nihin ni tiang rawl ka ei cu a mak tak si. Rawl ka ei zeiman khonmi le siman king ka ngei lo nihin ni tiang rawl ka ei cu. Rawl kai hun ah hin ka zoh i ka fian bakmi cu Bawipa mah rawl hi ka lei chuak zong ah sia bak lomi, ka thlan zong nih a hluh bak lomi, nangmah nih van bakin na run thlak bakmi rawl a si ti kha ka fian tikah hin rawl kho cung hna hin ka mitthli a tlak khawhnak a si. A caan ahcun. Tutan kan rat zongah kan pastor pa nih thawngthanh ca ma si maw nan rak i timh ma si cu ka hngal lo i zanlei fate rawl nan kan kawh i pastor pa nih thawng a thanh ca zongah sa kho men. A zei khom a si ah nan kan kawh cang hnu cu kan nih le khan cun kawh ka si dih ko cang i ai khat ko. An hnek hna zongah thli te phone an chawnh hna i khuaita an phawt hna zong va si kun a zei khom si kan ei ah khan cun ai khat dih. A zeidah nan kan kawhnak a ruang cu kan nih hlat ding zeihmanh um lo. Kan ei ah khan a za ko. Nan inn ah kan ra i ihnak nan fale kha thawn u nan ti hna, nan ṭhawl hna e sese tein kan it ko. A mak taktak si. Zeiruang dah nan inn ah kan rat i duh tawk tin kan i i nan rawl vialte lakah thaw bik kan ei mi hi Pathian pei si cu. Pathian dawtnak hi na teh thiam ahcun lawmh ding lawng te hi a si. A mak taktak. Cu tluk i rawl kho cung i mitthli he lunglawmhnak va chim ai ah khan an i thawh i Bawipa vitamin run siter na ti Pathian ka sibawi na hei ṭuan hnawh. Ka takpum caah vitamin run siter ti hi sibawi ṭuan hnawh si. Hmailei ah rawl dong loin kan pe na timi khi Pathian a ming pek a si. Pathian command na tuah, warning na pek. Bawipa kan eimi ti le rawl vialte hi a thurhnawm vialte vun thianh dih ti khi sal chawnh in na chawnh. Bawipa hika thurhnawm vialte vun thianh dih ti cu sinum chawnh in Pathian na chawnh. Vitamin run siter ti cu sibawi na ṭuan hnawh. Hmailei zongah dong lo tein rawl kan pe na timi cu warning le advice na pek. Nangmah maw advisor na si? A mak taktak si. Vanlawng cung i chang an ka peknak, ka ṭahnak kong ka chim tawn i. Vanlawng kai cit hmasa bik te cu vanlawng cu hmu bal hlah. Kannih hna airport kalnak lam dawh a um lo cu. Kannih hna airport i minung va don ding zong kan ngei lo. Ahohmanh ramdang kal phung a rak si lo i kannih lio ahcun atu zongah. Cu lio ahcun Thailand ah ka rak kal i international conference ah ka rak kal i vanlawng cu kai cit i kai nuam tuk airport cu ka vung phan ve. Vanlawng cungah ka ṭhu. Sinte khan nungak nih chang cun vun hrilh. An pek thluahmah hna, chui le pawnghmuk an pek thluahmah hna. Ka zoh i phaisa pek si ma si lo ti kha ka hngal lo. Voikhatnak si caah ka phaisa kai dah i a man i cawk a si siah cun kei cu rawlṭam ing khomi ka si caah Thailand ah ka dawi te lai. A laka si sual ahcun tlolh cu pam tuk. Ka lungre thei tuk. Ka zoh ko kei le semsi khak tukmi bawa ai theimi ka si tikah ka zoh i phaisa an pe maw ka ti. An pe lo bong e ka ti. An pe lo ka ti ko zong ah khin ka hngalh lo khan computer hoi in peknak um hnga maw, ka hngalh lo hei si hnga maw, ka lungre theih ning cu khuaruahhar. A donghnak bik ka pawng a va phan i zei khom hmanh selaw kai donh ve ko lai ka ti. Ka cabuai cu ka vun thlak i pawnghmuk le a chu i ka cabuai an vun chiah. An lan ko, phaisa an ka hal lo. Hallelujah ka ti, thla ka cam i Bawipa, van ka zuan zongah ka zuannak van ah khin ti le rawl he na ka dawi ka ti. A tang ka vun zoh i khuadawm sang ka vun zoh i Bawipa, a sang bik van i ka kai zongah khin ti le rawl he na ka dawi i thingtang ramtang ka kal zongah ti le rawl he ka dawitu Pathian na min thangṭha ko seh ka ti. Pawnghmuk pakhat le a chui te cu kai hun i thla ka cam i kai lawm tuk, ka mitthli a tla thluahmah. Zeiruangah ka mitthli a tlak tiah cun kha vialte ka eimi ti le rawl hi amah bak nih a ka dawt tuknak ti le rawl a si caah kai lawm tuk i ka celh bak lo i ka mitthli a tlaknak a si. Praising God ti cu Bawipa kai lawm ti chim hi a si ti nan sinah chim ka duhmi si. Nai lawm maw nang? Ti le rawl ca thla ka cam tikah zeitindah thla ka cam tawn tiah cun Bawipa mi hi ti le rawl hi na ka dawtnak ti le rawl zumhtlak Pathian na sinak ti le rawl bochan tlak Pathian nikhat zong ti lo le rawl lo na ka chia siang lo tu Pathian kan biak kan lawm kan thangthat ka ṭuan lomi le ka thlawh lomi ti le rawl he a ka cawm zungzal tu Pathian thluachuah na pek ciami ti le rawl he nifate na ka pek kai lawm tuk. Amen. Na thlacam kha ṭhinh awkah na rel ve maw? Rawl kho cung hna i meh thaw kan i hun i thluachuah rel cawk lo kan co lio zong i thil hal lawng te le a cian lawng te Pathian na piu i ana in a ming warning lawng te na pekmi hi Pathian biatu le thangṭhattu na si ṭung lo. Kan rawl kho chung tal hin Bawipa hi kan thangṭhat awk a si lo maw ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian thangṭhat ti cu Bawipa nih kan cung i a tuahmi thil ṭha vialte kha pakhat hnu pakhat i rel i ka pa hi ruangah kai lawm, hi ruangah kai lawm tiah lunglawmhnak chim hi thangṭhat ti cu a si ti hi nan sinah chim ka duh i thangṭhat ti cu yadah ti si kutthler hi ai tel hrim. Cucaah caan ah cun nan kut zong hi run hler u law Bawipa sinah hin lunglawmhnak chim hi run i tipuam tuk duh hlah u. Na kut hi rak hler, na kut hi rak hler law Bawipa kai lawm tuk tiah na inn chung zongah biakinn chung zongah run ti law Bawipa kai lawm tuk tiah lunglawmhnak hi Pathian sinah kan chim ding hrim hrim a si. Cucu thangṭhat ti cu a si ti hi nan sinah pakhatnak ah chim ka duhmi a si.